Ponchayat chongbarini swkango khamwi thapla chakha Kailashaharni Hirasora cha bagan hatini khungbrwi phalnok. Phiyaba kisachani bagwi khamnani katikha ganani tei khungsa phalnok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha fire service ni adongrok. Haino sangrong sal horo ponchayat chongbarni swkang khamwi thapla chakha khungbrwi phalnok. Patimung Kailashaharni Hirasora cha bagan amchaio. Saimankha Hirasora cha bagan hati ganao khungba phalnok tongmani hinwi sangrong sal horo achomsa a phalnogo hor bachamani. Patimungno nukha hinkhe fire service ni adongrok rohorjakha koktwma. Aboni yagulono patimung thaio fire service ni adongrok thangwi hor butharnani chaitokha. Phiyaba hor buthar bai sini swkangno khamwi thapla chakha a khungbrwi phalnok. Aboni logio tei khungsa phalnok hinkhe kisa misa deramungo kwlaikha. A khamwi thapla chanai phalnokni bisingo khungsa mobile phalnok bo tongo. A phalnokni nokphang patimungno twi sawi khna rwkha, horo bini mobile o kaisa phone sokpaimani hinwi bini phalnogo hor khamwi tongkha hinwi logi logino phalnogo thangwi soikha a phalnokni nokphang. Phiyaba patimung thaio thangwi nugwi mankha bini phalnok khamwi thapla chajak. A patimungo hor khamwi deramungo kwlaikheno 2.5 lakh hai hinwi sakha phalnokni nokphang. আমি হঠাৎ করে রাস্তায় খবর পাইছি, মানে 3টা, 3:30টার সময় যে হিরাছড়াত আমার একটা দোকান আছে, সাইকেলের দোকান। আমার কাছে কেরা বা কারা ফোন দিছে যে তোমার দোকানটা আগুনে জ্বলে। তো আমার বাড়ি একটু দূরই, আমি আইতে আইতে দেখছি যে আইয়া ফায়ার ব্রিগেড এখানে, ফায়ার ব্রিগেডে নিমাইছে। তবে নিমাইয়া কোনো ফায়দা হইছে না আমার, মানে কিচ্ছু বার করতে পারছি না, সম্পূর্ণ জিনিস জ্বলে গেছে। Patimungno tei kaham khe cherwi naikolnani bagwi sakha hor khamjaknai phalnokni nokphangrok. Bureau Report, Chini Khorang.